Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Prangli saar. Oleme jõudnud siis Prangli kooli juurde. Prangli kool on tuntud Pranglimise poolest, aga millal kool asutati ja kui palju on praegu õpilasi? Et see kool siis asutati meil siin kuskil 1900 ja siin oli alles hiljuti meil kooli juubel, kui kool sai siis 150 aastat. Ehk siin Prangli saarel on siis haridust antud juba vähemalt 150 aastat. Kooli laste siis arv on meil selline, et see kõigub läbi aegade. Et kui mina siin koolis käisin, siis oli meid kuskil 16-17, aga siis oli ka üks juke, arvukamaid aegu. Kuna oli just olnud see Kirovi kolhoos ja paljud noored olid siia siis saanud elama jääda ja oli tööd leida. Aga praegusel hetkel on meil siis koolis 5 õpilast, aga sellest sügisest Viimsi vald tuli siis meile vastu ja kuna meil lasteaed ei ole, siis avame kooli juures eelkooli ja meil tuleb 3 väikest siia juurde, kes küll ei käi iga päevaga, aga mõned päevad nädalas siis hakkavad ka Prangli koolis käima. Mis ainet ise õpetate? Ise ma õpetan matemaatikat põhiliselt ja juba siis 13 aastat, et kuna kajutselt tulin siia ühte õpetajat asendama ja nüüd ma siis siia jängi. Ja Prangli kool on ka tuntud pranglimise pärast. Kui mina käisin siin koolis, siis meie koolidirektor oli ühtlasi ka matemaatika õpetaja. Tal tihti peale tuli Viimsi vallas käia ja siis ta mõtles välja, et millise võimalus oleks, et tema on ära, aga tunnid toimuvad. Nii et siis ta tegi sellise programmi, mille ta hiljem siis sai maha müüa seal juures isega tegeledes. Ja nüüd on sellest arenenud välja nutisport, mis on siis palju rohkem õppeprogrammile vastav ja kus juba praegu on üle 20 000 kasutaja. Ja Prangli kooli õpilased on ülitublid selles nutispordis ja pranglimisesse, nii et näiteks seegi aasta me tulime teisele kohale riiklikutelt siis väiksemate koolide arvestuses. Ja meie õpilased on ikka ka seal esirinnas ja riiklikult võistlevad seal igasuguste muude toredate koolidega, et nagu 21. ja reaalkool ja niimoodi on. Kui te ise siin koolis käsite ja nüüd praegu õpetate, kumb on siis meeldinud, kas ise õpetada või ise õppida? Eks mõlemad on toredad, need on täiesti erinevad asjad, et kui sa nagu õpid siin, siis sa ei vastuta nii paljud asjade eest peale ise enda hariduse. Aga kui sa õpetaja oled, siis sa vastutad ju kõigi laste eest ja sellest, et tahad ikkagi, et nad oleksid võimelised ka jätkuvalt suuremates koolides õppima ja annad endas kõik, et see niimoodi läheks. Ja meie viimased lõpetajad kõik on ilusti saanud Viimsi gümnaasiumisse sisse ja õpivad ilusti Viimsi gümnaasiumis. Ja mis on veel huvitav Prangli kooli koha pealt, et kui meil nüüd oli see koronaaeg ja koduõppe ja kaugõppe ja distantsõppe ja kes kuidagi ütles, siis tegelikult meil on olnud juba ikka väga pikalt see distants ja kaugõppe võimalused ja näist meil naissere, sest on üks poiss, kes meie koolis õpib. Tema on näiteks siis õpib naissarel, meie saadame läbi interneti tale materjale, osades tundides ta osaleb siis juba pikemalt Skype või Facebooki või milline õpetaja, kuidas nagu mugavamaks peab vahendusel ja seda juba siis 5 aastat. Ja meil on koolnud juhuseid, meretagune asi on ju õpetaja sa saarele, aga ega tund ära ei jää. Õpetaja, kes koha peal on, paneb arvut ette ja õpime kaugemalt. Näiteks meie ingliskeel õpetaja läks õppima Ungarisse, aga lastel oli ta nii südames, ütles, et saame hakkama, las ta annab seal ungaristunde. Ja niimoodi andis ungaristunde ja ainult kui New Yorki kolis, siis läks see aja vahe läks natuke teiseks, et siis pidime ikka uue ingliskeel õpetaja võtma, kes koha peale tuli. Prangli saarel on ilus loodus. Millised loodusobjekte soovitate külastada? Prangli saarel on väga mitmekülgne loodus, peaks ütlema, sest et üks osa saarest on selline Nõmme mets, männid, liivane, pohlad, mustikad. Samas kui minna siin talt edasi kiriku poole ja seal kiriku taha, seal on täiesti kadastik. Nüüd on kadakad juba väga suureks kasvanud ja läbimatud, sest vanasti jalutasid meil lehmad ju looduses ringi, kes hoidsid natukene seda metsikut loodust tagasi, et ei kasvaks. Ja jälle siis siinpool saart, siin kooli all saab ikka leppapuud ja sellist ka naha, et ei pea männiga kala suitsetama, et on ikka leppalehti
ja sellist madalamat maad ja märjamat maad, et jah, väga mitmekesine on see loodus. Aga mida nüüd külastada? Noh, meil on huvitavaid võib-olla rändrahne siin huvitavate lugudega. Noh, muidugi põhilised, mida käivad inimesed vaatamas, on punane kivi ja kotkakivi. Aga tegelikult on meil olemas siukseid põnevaid kivist nagu jäljekivi, kus vaatadki, et ongi nagu kabjajäljed ja inimese jäljed ja või siis näiteks nõiakivi, mis vanasti arvati, et nõiad peavad seal tantsu ja põleb kogu aeg keegi, aga tegelikult tuli välja, et fosforilast läks sinna ümber, on ju, noh, siis põleski see kivi mõnda aega ösiti või noh, ütleme, säras vastu. Et sellised toresed lugusid ja muistendid on saare peal palju. Nii ja nüüd räägime saare vanemaga. Mis on saare vanema ülesanne ja mis te teedate ka muid ülesanded, et kui kellegil midagi juhtub, siis te aitate alati? No jah, üks on vabatahtlik töö, nii öelda, saarevanema töö on vabatahtlik, et meil saarvald ei ole, me kuulume Viimsi valla alla, aga siis vastavalt väikesaarte seadustele siis iga saar valib omale saarevanema, kes on siis nii öelda kogukonna esindaja ja meie olengi siis nagu see ühendussild valla ja siis saare inimeste vahel. Põhimõtteliselt, kui midagi on tarvis, siis ma nii kaua käin närvidele, kuni siis katsume selle asja kuidagi ära lahendada. Ja muidu ma pean veel suveniiripoodi, meil on oma pereettevõtte ja töötan ühtlasi Põhja-Eesti regionaalhaigla väikesaarte üksuses esmase abiandjana. Mis on Prangli saarel need kohad, mida kindlasti tasub külastada? Kirik. Üldiselt see on nüüd nagu selline asi, et turistile on nagu üks asi ja kohalikule elanikule meeldivad jällegi mingid teised asjad, aga noh, kindlasti Eesti ranna kalmistu, mille mälestuspäev 80 aastat nüüd sai sellel sügisel tema põhjaminekust, kirik, siis kindlasti maagaasi leiukoht on selline asi, mida kusagil mujal ei ole, põhimõtteliselt tõmbad tikku ja lähebki tuli põlema ja ta tuleb sealt kogu aeg, aga noh, muidugi oluline on see, et seda pärast ära kustutada, eriti kui on kuivemad ajad. Ja ongi loodus, meil ongi nagu lihtsalt mõnus olla, minu meelest igal pool. Aga kui saare lõunaosast põhjaossa või idast läände, et mitu kilometrit siis umbes põhjast lõunas idast läände umbes on? Saare ümbermõõt, rannajoon on umbes 20 kilometrit ja kõige pikemad otsad siis lõunast põhja on 5-6 kilometrit. Aga asfalttee on ka? Asfaltteed on praegu umbes 1,5 kilomeetrit ja ütleme siis jukene peatee, mis läheb sadamast kirikuni, on 2,5 kilomeetrit. Aga noh, sinna, see on nüüd nagu enam vähem läbitav tee, aga ega enamus kohti on ikkagi nii, et mõistlik on tulla siia jalgsi. Aga laevaga saab siia alati ligi või talvel tuleb, saab üle jää ka tulla? Ei, see on väga harvi uhus sellepärast, et meie õnnetuseks käivad muuga laevad mõlemalt poolt saart. Nii et kui siin 11 aastat tagasi oli see hästi suur külm talv, siis meil oli laevaühendus katkend peaaegu 4 kuud, nii et jaanuari lõpust aprilli keskpaigani käis meil korra 2 korda nädalas helikopter ja siis läks küll nii külmaks, et käidi üle aksi ja ramu, siis nagu neeme üle jää, aga siis jällegi tulid ikkagi jäälõhkujad ja murtsid selle idapoolse tee lahti, et see kadus ära, aga see on muidugi selles mõttes nagu oli oma enda vastutus, et ametliku jääd, et siia ei tehta. See jää ei ole meil selline, et ta on ilus sile. Ütleme, meil on nii sügav meri, et reeglina on seal ikkagi sellised pangad ja rüsi jääd. Et see oli lihtsalt sellise õnnelik juhus, et siis sealt kannatas nii palju sõita, et sai kütet tuua saarele. Ütleme, et inimesed ju talvel teevad puid, see jää tuli suhteliselt ootamatult. Praegu meil on bensiinijaam, et meil on asi nagu oluliselt mugavamaks läinud, aga see oli lihtsalt nii, et kõik käisid ja saagisidki umbes käsitsi puid, et ühel hetkel sai bensiin otsa. Kui palju inimesi saarel elab ja kas suvel siis mitmekordistub? No jah, meil ongi nüüd niimoodi, et seaduse järgi on püsielanik see, kes on registreerinud oma aadressi, tegelikult see nii ei ole. Meil on sisse kirjutatud 200 inimese ringis, kes seaduse mõttes on püsielanikud ja tegelikult nad aastaringi siin ei elan ja aastaring elab kuskil 80 inimest. Ja suvel siis võib öelda, et noh, nädalavahetustel kindlasti rohkem, aga üks paar sada inimest on kindlasti kogu aeg siin nädalavahetustel kuni 4-500 isegi, kui on mingid suuremad üritused või sellised, jah. Suvel tundub, et saareelu on väga tore, aga talvel, kui ühendus mandriga katkeb, võib olla sellist suur väljakutse. Kuidas inimesed selle raske ajaga siis hakkama saavad? Mees on väga hästi hakkama. Selles mõttes, et me räägitakse praegu selleks enesega toimetulekust ja et sul peavad mingid varud olema. Et meil on kogu aeg niimoodi olnud.
et sul on oma talvekartul, oma talveliha. Noh, nüüd on veel seda lihtsam, eks, et on suured jää, külmakapid, sügav külmikud. Et me saame paar-kolm nädalat tegelikult täiesti lõdvalt hakkama. Strateegilised asjad on meil mitme kuu jagu olemas, aga noh, lihtsalt ütleme, piim võivad, siuksed asju sai varu endal niimoodi. Aga jahud, lihad, kartulid, meil ei ole mingi probleemi. Kas Pranglil on kohalik elektrijaam? Jah. Meil on kohalik elektrijaam ja meil tavaliselt sügisel tuuakse siis kütusevaru nii suur, et me saame ilusasti kevadeni hakkama. Et tavaliselt viimane ports tuuaksegi veel nii, kui hakkab juba paistma, et hakkab kuskilt jääd paistma, et siis ei oleks seda, et sul ühel hetkel elektrit ei ole. Ja erinevalt teistest saartest on meil väga hea elektrihühendus, on haruarvihus, kui meil mingi tormiga elektri ära läheb. Et tavaliselt siis, kui mõni puu kuskilt kukub liini peale, aga üldiselt meil on väga hästi sellega. Kas helikopteril on ka mingi spetsiaalne maandumisplats? Ta ei ole välja ehitatud, aga see on jah ajalooline. See on siit samas kooli juures 100 meetrit, on keset küla. Aga ajalooliselt on siin olnud ju ka rannarootslased, mida on teada nendest? Ja kas nende järeltulijad on siin ka käinud külas mõnikord? Üldiselt väga vähe. Meil on nii palju, et on nimed eestistatud. Kui eestistati, siis need vanad nimed on reeglina Rootsi nimed olnud. Aga sellist suurt kultuurijälge nagu Pakritel või Noarootsis või Vormsil, seda meil ei ole. Siin lähedal saartel on ka natuke militaarobjekte, Pranglil neid ei ole, aga samas siin on olnud ka rannarootsed, rannarahvas, et mida me meresõiduga seonduvalt teame siis Prangli kohta, kas rannarootslased tulid siia juba keskajal või alles uusajal? No, rannarootslased iseenesest kõige vanim koht, kuhu nad üldse jõudsid, oli tegelikult Viimsi poolsaarel ja esimene ongi mainitud Apones nime all Haavneme küla. Miks nad tulid, oli see, et eestlased, ütleme siis muinasaja lõpul ja keskaja alguses, olid tegelikult hõivatud põllumajanduses. Ja neil ei olnud nagu suurt motivatsiooni kala püüda, sellepärast, et kala püüdmise jaoks on esiteks vaja väga head konsenteeritud turgu ja odavat soon. Ja seda, ütleme, muinasajal ei olnud, sul ei olnud mõtet suurt mingit räimesaaki välja püüda sellepärast, et kus sa selle turustad ja nii edasi. Ja nüüd, kui tekis Tallinna linn, eriti veel sealsed kloostrid, kes enamus näiteks ei tohtinud üldse süüa liha ja tekis nagu suur turg, nii hakati kohe maaomanikud ise hakkasid meelitama siia Rootsist inimesi, et ega nemad ei lasnud küladest ära, külas oli iga töökäsi nagu hinnas ja siis hakkasid tulema Rootsist inimesed, kes siis et saavad maad, seal oli inimesi liiga palju ja see mööda põhjarannikut liikus see asustus, ütleme, kuskil Juminda kanti välja, kus on nagu keskajast need rootsikeelseid kohanimesi teada, kindlasti ka Pranglile. Vahepeal see asustus sai väga kannatada Liivi sõja ajal. Kui me teame, et ranna piirkondades võis hävida ikkagi väga suur osa inimestest, kuna see oli nii Tallinna lähedel ja katkud ja asjad, et kui jälgida nüüd neid mõisate nimekirju, siis tegelikult just nimelt Liivi sõja ajal kaob ära Põhja-Eestist suurem osa rannarootsaste asustust, välja arvatud nüüd Pakriteni ja kuni sinnani. Aga siin samamoodi vahepeal on siukene mingi asustus, selline tühimik ja siis tuli väga palju Eesti randadesse uuesti rootslasi seal olevate sõdade tõttu, kuna Soome jäi pärast põhjasõda ju esialgu ikkagi Rootsi alla, seal olid korduvad sõjad, venelased ju okupeerisid Soomet nende sõda ajal mitu korda ja sealt tuli jälle uusi inimesi, nii et need rannaasustuslaineid oli tegelikult mitu. Ja nad kippusid olema sellepärast rootsikeelsed, et kuna Soome rand oli rootsikeelne. Et Soome keelne rannaasustus hakkas ikkagi Kotkast idapoole, Kotkast lääne poole, kuni Põhja-Botnani välja oli kogu asustus rootsikeelne. Ja siia samamoodi ja, tuli, aga ta kiiresti eestistust ära. Kas Pranglil oli ka mingi niisugune kohalik keel, et kui me vaatasime seda Eesti ranna dokumentaalfilmi, siis seal nagu üks mees rääkis sellist natuke huvitavat eesti keelt? Väga põnev keel, et mitte ainult Pranglil on oma keel,
vaid omaette siukene murre oli praktiliselt igal pool saanud. Näiteks Ihasalus ja Neemes räägiti ühte murret, Kaberneemes räägiti juba teist murret, Pranglis oli see juba kolmas murre, mis oli võibolla siis Soomele kõige lähedasem ja kõige soomekeelsem, kus ülesed sõna pöörde lõpud on hoopis teistsugused, kui seda hoolega kuulata. Nii et need keeled, kuna rannarahvas oli suhteliselt selline staatiline ja neil olid välja kujunenud, ikka kaup olid kujunenud isegi oma sellised keelemurded. Räägime Eesti ranna laevast. Kui ma vaatasin täna ka dokumentaalkaadreid, siis fotode pealt paistab, et seal oli vist algselt ka sinimust valge selle laeva peal niimoodi värvitud. Aga teie vanaisa pääses ka sealt laevalt, et mis siis 1941. aasta august siis juhtus täpselt? No kogu see taus seisnes selles, et kui saksalased jõudsid Eestisse, siis nad liikusid Ida-Eestis nii kiiresti, et Tallinne nii öelda kotti. Nad jõudsid Kunda juures juba Soome lahe äärde, aga Tallinnas oli hulk sõjaväge, Eesti, NSV, valitsus ja nii edasi, nii edasi. Ja samal ajal tehti ka kiir korras mobilisatsioon. Ja nüüd oli vaja kõik see, kuna mööda raudteed enam Leningradi ei saanud, nüüd oli vaja kõik see viia siis ära mööda merd ja siin oli ka päris palju sõjalaegu. Ja minu vanaisa oli krulli tehastes tööl, arvatavasti selle ajal ta võis olla juba punane krull. Ja tema ütles, et nemad võeti otse tehasest mobilisatsioonipunkti ja mobilisatsioonipunktis öösel viidi siis sinna laeva peale. Seal nad siis isegi paar päeva olid Tallinna reidil, siis hakkas liikuma see kolonnis, Keri saare juures ründas. Nüüd rünnati ennem ka juba, aga tolle ajal siis Tuuka Saksa pikeeriv pommitaja ründas ja oma mõlemad pommid edukalt siis nii-öelda sõjalises mõttes edukalt sai Eesti rannale pihta. Üks lendas, pomm lendas läbi trümmi ja plahvatas üldse põhja all, mis ainult pani siis nagu vappuma laeva, aga samas tegi augu sisse. Ja teine maandus trümmis, kus oli siis asbesti hunnik ja seal oli päris palju inimesi. Et arvatakse, et selle plahvatusega kohe momentaalselt sai umbes 40 inimest kohe surma. Ja siis tekis paanika. Inimesed hakkasid seal, kõik olid trümmides, tegelikult enamus kõik need tuhanded inimesed, sest laeva tekile ei mahtunudki seda. Ja inimesed hakkasid siis tekile minema ja laev kaldus ka tänu sellele, et sellest ühest hakkas vett sisse tulema. Ja osad inimesed hakkasid siis välja hüppama, mis oli väga saatuslik, oli ka see, et seal olid lauavirnad, just nimelt nagu õnnetuse jaoks. Ja teised hakkasid siis need laudu neile järgi viskama või siis endale ette viskama, et siis oleks millegi kinni võtta. Paljud inimesed said surma nendest lauatabamustest. Laev läks samal ajal sõitis edasi ja nemad jäid sinna merre hulpima. Ja nüüd hilisematest erinevatest mälestustest ei ole ju täpselt teada, palju neid nüüd uppu, mis surma suri. Väga paljud lihtsalt uppusid ära, kes ei jõudnud ära oodata. Paljud võttis ka see sama konvoi tagumised laevad peale. Vähemalt umbes 250 inimest on teada, kes viidi ära ühe teise Vene sõjalaevaga. Ja osad siis väike grupp jõudis Keri saarele ujuda, mis tollal oli siis sellest vette hüppamisest kõige lähem. Ja nüüd mina täpselt ei teagi, kas vanaisa siis ootas ära seal vees selle kalurite päästmise või ta siis ka läks Keri saarel. Igal kui tema oli ka nende vette hüppajate seas. Ja laev läks edasi ja lõpuks jäi seisma, et vaadata, mis siis viga on, siis väidetavalt seal peal olnud siis Vene sõjaväe esindaja või nii öelda politruk läks koos kapteniga Keri saarele, kus nad said seal see telefoni side, siis staabiga. Sealt kästi, et tuleb jätkata kindlasti teekonda Leningradi. Ja nüüd kapten Boris Nelke väidetavalt oli nii julge mees, et ütles, et tema on kapten ja ei sõida Leningradi edasi, vaid lähim pääse tee üldse need tuhanded inimesi päästa. On see, et sõidavad Prangli saare juures madalikule, et muidu läheb see põhja. Nüüd motivatsioonid tema selle tegemise jaoks. Kas olid need, et päästa navigatsiooniliselt seda laeva
et ta nagu hindas laeva nagu mitte meresõidukõlblikuks või oli pigem siis ka see, et leida vähegi võimalus sinna Leningradi mitte jõuda. Ehk siis ju tegelikult ei tahtnud ju keegi Leningradi jõuda, vaid kõik ju ootasid, et läheks, mehed ootasid, et läheks mopp mööda on ju. Ja ilmselt ka kapten ei tahtnud sugugi sinna Venemaale jõuda. Ja nii nad sõitsidki siis Prangli saare juures madalikule. Siis oli veel Prangli saarel, olid nõukogude piirivalvurid. Laeval valitses ka veel teatud määral ikkagi, seal oli sõjaväekomando, arvatakse, et vähemalt 30 meest püssidega. Ja alguses ei tahetud isegi mehi mitte saarele lasta. Ja siis aegamisi lihtsalt võeti võim üle nii saarel, võeti vangi kohalik piirivalve kordon, kui ka siis osa meeskonnast põgenes ühe paadiga üldse minema. Ja siis võetigi sisuliselt Pranglid nagu see Eesti rannalt sinna pääsenud meestega võetigi võim üle. Ja kui siia Loksalt tuli omakaitse meeste paat, kus oli ka üks saksa ofitser peal, siis oli tegelikult juba väidetavalt Prangli juba sinimustvalge lipp üle. Täna me räägime siis Prangli Laurentsuse kirikust ja me räägime siis kõigepealt kirikust seestpoolt. Aga päris alguseks küsiks seda, et kellele on Prangli kirik pühendatud ja millal kirik rajati? Kirik rajati siis 1848. Rajaja, mis eestvedajaks oli Sukantoonide suguosa ja pühendatud on ta Laurentsiusele. Laurentsius on meremeeste kaitsepühak. Vaatame nüüd altari poole, et mida on altari maalil kujutatud? Altari maalil on kujutatud siis nagu peatükku, et see on piiblist, et kus Peetruse usk oli nõrk ja ta hakkas vajuma. Ja siis Jeesus nagu utsitas teda, et või õpetas, et või tuetas, et su usk on nõrk, et sellepärast sa ei seisa vee peal. Vaatame kantslit ka, et mis siin kantslis on oluline tähelepanna? Siin näeme, et kantsli kohal kirikuõpetaja peakohal on siis sinine värv, mis meenutab nagu taevast ja siis nagu taeva taustal siis võibolla sõnad mõjuvad rahvale paremini. Kirikus on ka orel, mida me sellest teame, et mis ajast orel pärineb? Orel on aastast 1909, ma olen lugenud kusagilt. Ja vahepeal ta ei töötanud, aga mõned aastat tagasi siin tuntud oreli remontija ja oreli meister Toomas Mäeväli seda putitas ja praegu ta on enam-vähem töökorras. Ja ta vahest käib seda vaatamas ka siin kontrollimas oma tööriistakastiga. Nii, kroonlühtrid on ka. Mis nendest kõige vanem on? See on aastast 1887, 22. veebruar, Jumala auks ja Prangli kiriku iluks. Teistel aastaarvu ei ole. Ja tornis on kell ka aastast 1896. See krutsifiks tundub ka päris vana. See tundub, jah, see paistab, et see on kuskilt eelnevast kirikust toodud siia. See on kolmas kirik saarel, et eks ta on eelnevalt siia toodud tundub. Nii, aga siin me näeme ka ühte aadli vappi ja siin vist on ka mõned väärikad inimesed saanud istuda ajalooliselt, et kellele see pingistik on mõeldud ja mida me siin vappin näeme, kelle vapp see on? On Sukantoonide perekonna vapp, mis on siia jäänud, kes oli nagu kiriku raja ja kes aastani kiriku valmis 1847 ostis mõlemad saared, Aksi ja Prangli. Ja siis tema vapp on siia jäänud. Ja kui ta külla tuli, siis nad istusid oma perega siin loosis. Ja seal on vanast ajast jäänud veel üks tukukott ja kirikus avamise päevaks on piibel sissekandega püha. Prangli saare püha Lauritsa kabeli päralt 1848, mis on 173 aastat vanase sissekanne ja peale piibel trükitud 1835. Kas te võite kiriku kohta rääkida veel midagi väga olulist? No see kiriku materjal on kõik toodud Soomest.
Sibo kandist Pirti saarest, et ülejärgmine saar on meil Rammusaar. Rammusaare meestel olid sealt naised võetud, nemad olid asjaga kursis ja mõisniku, noh, nagu käsul või palvel, need mehed tõid purja laevadega palgid ära 48. aasta kevadel ja siis Lauritsa päevaks 10. augustiks õnnistati kirik sisse. Esialgu küll ilma tornita, kus torni ehitati 12 aastat hiljem. Sellepärast tornis on aasta 1860. Muidu on 1848 kirik rajatud ja siis õnnistatud. Nii, aga sellest tukukotist räägiks natukene lähemalt ja räägiks sellest kellukesest ka. Et Prangli rahvas algselt oli tulnud Soome saartelt ja sealt jälesid rootsikeelsed inimesed ja sealt ka tulid ka kombed. Üks kommete näitaja on siin aastast 1752, selle asja nimi on tukukott. Siin algeb ka kelluke veel, mis on oreli sisse pandud oreli tallele märgu andeks, et tuleb hakata tuult tallama. Ja asi selline, et kui kirikus ei keegi tukkuma pühapäeva hommikul, noh, seda ei tohtinud olla, siis lükati siin nina alla, kõlistati kellukest ja sinna pidi trahvi raha maksma. Ja ma arvan, kui kellukese peale järkandid, siis said selle kaika tagumise otsaga. Räägime siis Prangli kirikust, kes on siin olnud vaimulikud, kes on teeninud ja kui on jumalteenistused, kui tihti on, et kas on siis ainult Lauritsa päeval või on ka mõningitel muudel tähtsatel kirikupühadel jumalteenistus? Üks tuntumaid 20. sajandi kirikuõpetajad siin oli Leivi Reinaru isa Karl Reinaru ja tema on jätnud sellise suure jälje. Seda kogudust on teenitud ikka Jõelähtme koguduse alt ja nüüd on omamoodi ajalooline ring teisi jõudnud, et koguduse hoolda ja õpetaja Margus Kirja just rääkis ja mina olen tema alluusest diakon. Teenistused toimuvad kuskil kord kuus ja tavaliselt märtsist detsembrini. Jaanuar-veebruar, kuna liikumine siia on raske, siis me tavaliselt ei käi sellel ajal. Ja teenistusel käib inimesi umbes, noh, sõltub kuidas kunagi, aga 5-80, nii et jõuluõhtul on ikka kõige rohkem rahvast. Prangliga on seotud ka üks tõsine jutt, et mis siis tegelikult juhtus? See tõsine jutt pärineb siis Lenderi mälestustest ja kujutab siis seda hetke, kus Jõelähtme koguduse õpetaja Loppenove saabub paadiga Prangli saarele. Ja siis Lender kirjeldab väga värvikalt, et kui Prangli saare sadam paistma hakkas, siis sadamas olid kohalikud Prangli mehed, kõik olid suurte püssidega. Ja nii kui nad nägid, et vaimuliku paat ligineb, nii alustati siis sadamast sellist tulistamist õhku. Ja paugutati seni siis, kuni laev randus, aga see paugutamine ei olnud ühepoolne, vaid Loppenove ronis siis paadi ninasse ja tal oli mingi väiksemat sorti kaheraudne ratsaväelase relv, nagu Lender mainib. Ja selles siis paugutas vastu. Ja siis vastastikku paugutamise järel siis Jõelähtme kirikuõpetaja siis randus Pranglisse, et nõnda teda tervitati ja nõnda tervitas teda siis Prangli rahvas. Ma sain siis nii õigesti aru, et peabiskopil on esimest korda võimalus külastada Prangli kirikut, kas see on see ainukene kirik, mis on jäänud veel külastamata ja millised on esimesed muljed? No siin oli paar küsimust ühes küsimuses koos. Esmalt see, et kas ma olen käinud kõik Eestimaa vähemalt Luteri kirikud läbi, siis vastus on, et veel ei ole. Mõned üksikud kirikud on jäänud veel käimata peamiselt Lõuna-Eestis. Täna sai siia tuldud. Esimene mulje, noh, väga armas. Eestis on õnneks palju saartel olevaid kabeleid ja kirikuid ja nad on omal viisil ühtemoodi, et nad on nagu sellised kindlused või sellised tunnistajad läbi ajaloo. Prangli kirik on väga armas
ja see võiks siis öelda, et see tunne on see, et see sama õhk, mis siia 19. Sajandi lõpul siis see jäi, on siin endiselt ja see ei ole mitte selline sumbunud, vaid selline ajatu.